aku bikin apa lagi, aku ini pusing ya, bikin konten apa ya, biar semua tuh subscriber aku itu, makasih ya subscribernya aku, tapi subscribernya aku tuh 7, nggak banyak ya. Kalau YouTuber tuh udah banyak banget, aku biar giat lagi aku. Nah ini yuk kita next dulu. Bentar dulu, jangan lupa subscribe dan like dan komen dan sebarin video aku dan Instagram aku Instagram nggak punya. Kalau Facebook aku punya, tapi aku lupa gitu ya, jangan baca dulu. Yuk langsung. Yang pertama gitu, aku punya tisu. Kelihatan kelihatannya. Bukunya harus gak panjang, pendek banget. Belakang. Next, aku pilih yang ini. Ini Doraemon, tapi ini gak sih. Ini soft. Ini ada yang es krim. Next, ada yang license by apa ya ini? By HKW and JFN. Wow, seluruhnya guys. Ini buat surprise. Ini ada kardusnya, tapi udah gak ketemu kardusnya. Ini ada buah naga. Siapa yang suka buah naga? Jangan lupa di subscribe, penting itu. Dan tanda loncengnya warna abu-abu. Fungsinya tanda lonceng itu sama subscribe itu biar aku bikin konten baru tuh, biar kalau nggak tahu konten video baru langsung muncul di atas ya guys. Ini ada milk bubble. Ini ada yang jatuh guys, es krim. Dan aku ambil ini Kipex di Indomaret. Harganya berapa kalau di negara kami? Kalau di sini 29, kecil tapi ini. Kalau yang besar 30 panjangnya. Karena nggak ada yang besar guys. Yang sudah aku taruh sini, yang belum. Ini ada burger. Siapa yang suka makan burger? Maaf kalau aku tuh badannya yang spesial pada aku ini jelek. Ada kucing kan? Enak. Ini ada spesial hantu. Yang aku paling suka itu adalah yang warna pink. Kalau maaf. Dan ini kalau yang suka apa-apa itu hati. Valentine. Pas hari Valentine aku beli ini. Ini juga karena ini banyak sekali gitu, aku lanjutin part 2-nya ya. Udah segitu aja ya. Ada ini juga. Nah, ada ini. Gak sebutin yang saya tidak tahu. Ini yang super cute banget, super cute. Nah, udah 0505. Aku lanjutin part 2-nya aja ya guys, karena sudah durasinya sudah banyak.
yang 05005. Dan jangan lupa di subscribe, like, komen, share, dan sebarin video ini ke semua temen. Dan tanda loncengnya juga dipencet biar kamu bisa nonton video aku yang baru. Oke? Dadah.